Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe an, haray ko min Ilo Ba, Ilo et la diaspora africaine. Hannde ko mercredi 11 décembre 2024. Voilà, haray mi salmini on, on fow, mi landike si ɗon e jam. Min miɗo e jam, machallah, yettude Allah buy. Haray miɗo torono en jam e kisiyee neweende kala ko oɗe wonirde. Haray non, toujours, miɗo ɓurta kadi yaafinagol e message ji ɗin, haray wata gooto jogo do message urgent mo mi doit hendaade, o ronka mo relansude. Haray miɗo toro ɗum. Haray ko en wakkilo en fow meɗen, mo bee meɗen no woodi ko waawi waɗde. Mo bee meɗen no woodi ko waawi waɗde. Hannde déjà, enen wiyaaɓe wondema vraiment hiɗen faalaa ɓuttu ko meɗen. Hiɗen faalaa yo jam e kisiyee neweende yo ar ko meɗen. Hiɗen faalaa yo wano président Cellou Dalein Diallo ardano en leydi Lagine ndi. No woodi piiji buy ko tawata ni hiɗen waawi waɗde. La chose la plus basique ko anndanɗaa hoore maa ɗum ɗon ɗe ñande fini weeti wo hannde. Bimbi e kiiki jemma e ñalawma ɗen ɗo waɗde. Ko juulugol toro Joomiraaɗo on yo martinan en ɗii bandiiji e hoore meɗen. Yo ɓe ɗii bandiiji ɗo ɗen, yo waɗu ɗi ko anndanɗaa hoore maa ni vraiment ko ka asfin maa kuulin. Lanni ɓee ɗo ɗen hannde kadi alaa fus ko ɗaɓɓen hakkunde meɗen e maɓɓe. Parce que en yi'i organisation maɓɓe on fop ko fii terrorisugol peuple de Guinée on. Enen jamaa Lagine on ko wanaa en heɓu ɓuttu. Wanaa en heɓu leydi ndi anndanɗaa hoore maa ni, en waaway en fop meɗen hejjude e mayri, wuuren e mayri, haa hara hay hoɓɓe aray ko meɗen, hara ko e hoore jam e kisiyee e neweende. Ɗum ɗon ɗen, si enen ɓiɓɓe leydi ndin en waawaali wonde e jam, ko honno koɗo arirta koye men o wona e jam? Awa haray musiɓɓe an, Lagine hewtii ko anndanɗaa hoore maa ni ko maa immoɗen, daroɗen, dartoɗen. Voilà, on yi'ii démagogie maɓɓe on fop, fewndo ɗo ɗen ni ko hulɓingol yimɓe ɓen. Inna jooni hannde kadi, voilà, hay contrôle pièce d'identité fop ɓe fuɗɗoto. Ɓe itti police on e hoore piiji buy. Jooni ko ɓe faalaa ko kamɓe armée on, gendarmerie on, hara ko ɓe ƴettu piiji ɗin fop en main fii terrorisugol en. Haray non ɓe annday non ɓe ɓuraa Syrie arme. Gouvernement Syrie on, ɓe ɓuraa ɓe arme. Ɓe ɓuraa gouvernement Blaise Compaoré on arme, fewndo Blaise Compaoré laami. Hey, ko onon. Ɓe ɓuraa Jaane arme. Ɓe ɓuraa oya honno président Gambie on. Hein? Ko honno de o wiyete, mi yejjiti hay honno wiyete, o raɗanooɗo. Hein? O wiyanooɗo woni hay, ko sadi on ɗon kadi o ɓe wattuno mo Alla Gambie ton ɗen. Hein? Voilà. On anndi arme mo joginoo on, on anndi ay Alpha Condé, on tumaati ko kanko mi sikki wonno président en exercice de l'Union africaine. Kanko Alpha Condé immino yehi han Gambie, hein, fii hiidugol e makko. Kanko lanɗo Gambie on, innunooɗo wondema wo kanko on o martata ko laamu, ɓay élection waɗi o perdi, o sali few. Awa population Gambie on immi, on yi'i le ɓen ɗon le ɓe ɗuuɗaa ka. Kono arme ko ɓe joginoo ɗon kon, ɓay population on immike, o doguno. Awa haray, ko yo on anndu, on anndi on tumaati le kamɓe lanɗo maɓɓe on hari no Sénégal ka, mo ɓe inni mo faala e laamu on. Kono on anndi peuple on immi no dari daditi, peuple on immi no dari daditi. Awa haray, ɓay on tumaati Union africaine on, ɓay CEDEAO on tumaati ari wallitike, ɓe ɗumanni, ɓe raɗi ɓe. Voilà, haray, ko anndingol on tun wondema, goɗɗo ko jogii arme wo ko jogii arme. Est-ce que on faami? Ko peuple on ɓuri jogaade arme. Peuple on woni ko décidata. Wata gooto ittu ɗum e hakkille mooɗon. Kala wiiɗo on wondema ko arme makko, arme man on ko ɗum ɗon ɗen woni soobe, ɗum ko fenaande non. Mamadi Doumbouya ɗo ñande faalaɗe wo en dégagé mo. Ɗum wata gooto ɗayno. Wata gooto ɗayno. Ñande faalaɗe wo en dégagé mo. Ɗum ɗon nden ko ɗum waɗi si mi inni toujours soyons prêts. Voilà. Parce que enen hinaa en yoɓeteeɓe, hinaa en habbiiɓe salaire fii ɗum ɗon. Ko leydi ndin ko enen jeyi ndi. Hannde o équipe makko ɗo, fof ko bandi. Ndaare ɗo de miɗo jippinani en ɗo fotowal, wo ko photo, wo ko représentant Seragon e nder aduna on. Donc, on yiɗon ɗen ko ñaamo mon ɗon, ko o wiyeteeɗo Kindi wonɗo Allemagne. Oɗo ɗen kanko, faux type yaagal makko ngal, o holli ɗum ɗon jamaa Lagine on fof. Parce que hannde kadi mi anndaa ko honto o gasata taweede e ko jokkaa soobee. Kanko wi'eteeɗo Kindi on wonɗo Allemagne on. Si ko Allemagne ton, jamaa men wonɓe ton ɓen, himo tawaa e wonɓe e etaade fii no ɓe nattiree ko meɗen. Sukaaɓe meɗen iwɓe rewri ko ndiyan ari han hewti Allemagne. O Kindi mo tawaa e wonɗo e waɗde tout possible fii no ɓen sukaaɓe ɗon nattiree. Hinaa de defandugol Gineyenɓe ɓen. C'est-à-dire kala ko tawata ni kanko intérêt um makko no ɗon, himo ɗon. Fewndo Alpha Condé kadi ɗon anndi hari himo ton. Yehi haa o ndaaro tawi ɗon kadi intérêt ji makko ɗi yalti, o iwi ton ɗen, o yehi o naato UFDG. Jooni fewndo ɗo ɗen ni, himo kadi ko CNRD, kono sa landike mo, o inna min ko mo mi UFDG. Fewndo ɗo ɗen ni kadi himo wondi e Seragon kadi. Fii honɗum? Parce que intérêt um makko kadi no ton. Ɗum ɗon on kanko on anndi si men inni on Seragon ko fii ko wallito Mamadi Doumbouya, ɗo hino ɗo preuve on. Ɗon anndi Kindi ko esprit CNRD. Jooni hino mo ɗo ɗen, mo tawa e membre ɓe Serak ɓen kadi. Na jooni laaɓani on, si tawi onon on anndaa no laaɓi. Awa haray hino ɗo délégation ji ɗin. O yi kadi ko wi'eteeɗo Lamarana Petit on woni takko makko ɗon. O yi o Lamarana Petit o, ndaare mo moƴƴa. Ɓee ɗoo ɗen fop, Lagine on yiyay ɓee ɗoo ɗen fop, ɓee dariiɓe ɗoo ɗen, on yiyay ɓe. Surtout non wano kanko Lamarana Petit, on yiyay mo, on yiyay mo, parce que kanko hari déjà himo jogii considération moolanaaɗo e nder UFDG on. Hari oo ɗoo ɗen mo tawa e mokobaaɓe considéraaɓe ɓen e UFDG, kono ndaare sakkitorde maɓɓe nden. Ɓe ninsay hay ko ɓe heɓanano e nder leydi Lagine ndin. Ndaare moƴƴa ngal fotal ɗo, ko waɗi si mi jippintini ngal ɗo, c'est pour que yo on remarque ɓe wonɓe ɗo. Est-ce qu'on faami? Yimɓe wonɓe foutu à jamais, parce que ɓee ɗoo ɗen fof ko ɓe hoolori ko Ousmane Gawal. Ɓee dariiɓe ɗoo ɗen ni, ko ɓe hoolori ko Ousmane Gawal. Parce que Ousmane Gawal e Mamadi Doumbouya hino naɓidi, no haldi gérugol, ƴettugol Lagine en otage. C'est-à-dire ɓe haldi, kanko Ousmane Gawal o wallitoto Mamadi Doumbouya, han tawa Mamadi Doumbouya waaway heɓude ko faalaa kon. Kanko na laamu dey o woni e waɗde. Ko fii no Mamadi Doumbouya heɓira ko faalaa kon. Kanko Ousmane Gawal, ɗum ɗon on, ko ɗum o janngani. C'est-à-dire, ko ko wona wiyeede Pullo Fuuta no ŋannana fii wata laamo Lagine fow, ɗum ko fenaande non. Ko jama, ko Fulɓe ɓen tigi wona utiliseede fii wata Pullo laamo. Awa haray non ɗum ɗon no woodi piiji buy kadi ko mi humpiti gila ko feƴƴi en 2010. Mi haalanay on musiɓɓe an, onon hooliiɓe lan ɓen. Ɗum ɗon non hara kadi hinaa haala yaltintee ka e kena. Haala ko anndanɗaa hoore maa ni ɗum ɗon ɗen, hara ko hooreejo parti men on tigi, président men on tigi, président Cellou Dalein tigi, hara ko kanko tigi woni ko yewti lan ɗum. Hinaa wi'ugol dey wondema ko janano. Ko mi anndinay on, onon hooliiɓe lan ɓen. Piiji buy no feƴƴi gila ndema 2010 han hewti ɗo, ko tawata ni vraiment, so on anndii ɗum ɗon, on ndaaray tawon vraiment fii Lagine on, hay gooto haɗa en laamu sinaa Pullo Fuuta. Awa haray non, haa hannde miɗo filla, hay gooto nanaali ɗo ɗen président Cellou Dalein Diallo no yalti no wowla ka. Awa ko ɗum waɗi si mi inni on, hinaa n'importe qui iwtirte e ɓaawo mum. Goɗɗo yo anndu ko hombo jokkata. Goɗɗo yo anndu ko hombo iwtirta ɓaawo mum. Awa haray onon ɓee wonɓe e daraade ŋannana, ko janfo parti on fii wata Pullo laamo, fii wata Cellou Dalein laamo, on anndaa ko wonɗon waɗde. Naa Cellou wonɗon blokude. Ko hoore mon tigi wonɗon blokude. Ko ɓiɓɓe mon tigi wonɗon blokude. Ko taaniraaɓe mon tigi wonɗon blokude. Ko développement Lagine on wonɗon blokude. On faami? Ko jam e kisiyee e paix sociale duwaaɗo wonde Lagine on, ko on ɗon wonɗon blokude. Naa Cellou Dalein Diallo. Parce que Cellou Dalein Diallo, si tawii Alla no hoddirani mo laamu ngun, hinaa onon haɗata mo laamaade. Menen non yawɓe han humpitii ɗum ɗon, anndi ko honɗum duwaa waɗeede. Deesiduɓe yawgol ƴetta Cellou Dalein, imposa mo han ko Palais Sékou Touré, towna junngo makko ngon. Menen hay fus on waawantaa men. Parce que menen men imposay Cellou Dalein. Men daroto, men imposa Cellou Dalein Diallo. Onon wonɓe e yaltude e aybingol ɓen fof. No jooni Cellou ko naati ɗo, ko yalti ɗo, ko hulɗo reedu, ko mi nani intervention ji buy yimɓe no yalta no wowla Cellou Dalein Diallo no si ko gorko mo duwano arde ko suudu ga, mo duwano arde ko nder leydi ga, hannde ko kanko duwa arde ɗo ɗen, menen men waɗi ko men waawi kon. Hey, ko onon. Cellou Dalein Diallo, pendant 11 ans, Alpha Condé ko laami ko men kon fof, haa hannde Cellou Dalein Diallo yaltaali yehi jooɗi aventure. O jooɗike, o affronti gouvernement on, o waɗi ko waawi kon, o yiltoraali ɓawre ɓawre, o janfitaaki hay bajjo. Parce que mo wawnoo janfitaade, mo wawnoo collaborude, o heɓa avantage ji ɗi anndanɗaa hoore maa ni, awa haray hannde kadi o terto vision fii no heɓira laamu ngun. Kono ɓay ko inna wondema ko fii ɗaɓɓugol laamu wona na ɗaɓɓugol position ma poste, sifa ko Ousmane Gawal en ɗo e Bah Oury en woni e waɗde, kanko o waɗaali ɗum. Wiigol wondema kadi eɓɓindira inna no, kanko kadi hari himo tawa e laamu Lansana Conté, affaire kudiyiste ko ni e ni ko nani, ko fenaande. Est-ce qu'on faami? Ɗum ko faala ɗon wowlirde ɗum ɗon ɗen ko fii jiiɓugol hakkille yimɓe ɓen. Cellou Dalein Diallo, laamu Lansana Conté, fewndo o arata e laamu Lansana Conté, hari on tumaati multipartisme alaa fewndo Lansana Conté arata. Ko Lansana Conté instauri multipartisme e nder la Guinée. Ko Lansana Conté instauri multimédia, radiooji e ɗuma, ɗum fof ko kanko, ko fewndo laamu Lansana Conté. Ina yo eɓɓindir yimɓe wonɓe en 2024 ƴettuɓe pouvoir on par pinka, arɓe felli, waɗi coup d'état, ƴetti laamu ngun, aron eɓɓindiron ɗum ɗen e yimɓe laaminooɓe en 1984. Nous sommes en 2024. On eɓɓindiranta men ɗum ɗon. Te après, e kadi progrès ji ko waɗi ton kon e fewndo ngun laamu ɗon, laamu dictature. Progrès e ko waɗi ɗon kon. Hannde onon hiɗon faala ƴettude on progrès ɗon fof, watton ɓaawo. Menen men jaɓana on ɗum. Onon honno waawaton fermirde médiaji ɗin? Jooɗoɗon hannde encourage on dictature. Eɓɓindiron ɗum e laamu kudayiste. Kudiste mi annda. Mais men sali. Men inni. Onon ɓe jokkuɓe ɗo ɗen Ousmane Gawal fop, vous allez regretter. Ça, c'est moi qui vous le dis. Mi yiltito ɗon e men. On accee hakke, toujours ko min Ilo e la diaspora africaine. Message ji ɗin ɗuuɗay, parce que c'est le moment qui le demande. Sa yon hewti, no raɓɓiɗude tun, mais kono mi anndini on, les choses sérieuses arrivent. Les choses sérieuses arrivent. Waton hawju. Hannde toujours que le 11 décembre 2024, ko min Ilo e la diaspora africaine, musiɓɓe an, haray mi anndini on wondema le combat continue. Haray kadi non, ko honɗum non ɓuri fotude e fow, ko victoire on ɓuri fotoyde quoi. Ko muusi ɗo kon fow, ko mi inni on, ko non kadi victoire on fotiroyta. Parce que nous allons gagner ce combat. Kala marɗo hakkille faamu no anndi, Mamadi Doumbouya e o groupe mun ɗo ko perduɓe. Goɗɗo si e haa tawi alaa ko hoolori e nder laamu makko ngon sina arme contre population makko on, on ɗon o perdi. On ɗon o perdi. Donc haray ko teddungal e meɗen, argument fus alaa. Y a aucun argument si c'est pas les armes. Ko ɗum ɗon ɓe jogii. Ko intimidation. Ko force de l'ordre on hannde ɓe, c'est-à-dire position maɓɓe on fof, argument ji maɓɓe ɗin fof ko fii intimidation. Ko ɗum ɗon. Haray non Ousmane Gawal kanko e mo anndi ɗum ɗon, ko ɗum o yeetoto yimɓe makko ɓen. Mo yeeti ɓe, c'est-à-dire que préparation ino prépara très bien. Kala fijirɗo ɓe waray mo. Kamɓe ko ɗum woni ko ɓe yewtata nder kon. Mais Ousmane Gawal, ay ko wawɗa ɗon wa totiru. On va, c'est-à-dire, on va te mettre à ta place. An Ousmane Gawal. On faami? Onon ɓe jokkuɓe ɗo Ousmane Gawal, vous êtes tous foutus à jamais. Vous êtes tous, Lamarana Petit, kanko déjà, c'est-à-dire, hari ko kamɓe iwa yahayno ñallida e Cellou Dalein, yaha hirtoda e Alpha Condé. Ma ñallida e Cellou Dalein, wala yewtidude e Alpha Condé. C'est-à-dire en wawata no heɓude laamu sifa ɓee ɗo no takko Cellou Dalein Diallo. E ngal ɗo non, sifa Bah Oury en jooni alaa ton, sifa Ousmane Gawal en alaa ton, sifa Lamarana Petit en alaa ton, ko waytayɓe wano non e non. Hannde kadi o yii wano France ɗo ɗen kadi, fédération on ɗo ɗen o yii wano, on yii sifa Tanu en, sifa Baylo en, sifa Souleymane en, on anndi, sifa mi annda ko Ceerno Maaju en. Ɓee ɗo ɗen fop hari no e nder parti on, c'est-à-dire des gens ɓe anndanɗaa hoore maa ni vraiment ko yimɓe ɓadinooɓe hay Cellou Dalein Diallo si arino ɗo hannde. Ko ɓee ɗo ɗen non hannde kadi il gooto hoolaaki ɓe. C'est-à-dire hay gooto hoolaaki ɓe hannde kadi. Ko wiimi on, a waawataa gollidude e sifa ɓee ɗo heɓa jam, heɓa ko faalaɗaa kon. Jamais de la vie. Parce que ko yimɓe jokkuɓe haaju mum, yimɓe jokkuɓe intérêt mum personnel. Awa haray non ko yettude Allah, ko mi inni on ko sadakaaji ɗin e duwaaji ɗin woni e jaabaade, musiɓɓe am. Awa hannde position président Cellou Dalein Diallo, mi nani woɓɓe no inna wondema, non, si tawi o artata, haray kamɓe ko ni e, non, non, mais attends, min mi nanaali intervention Cellou Dalein ji ɗin, ko waɗi ɗo ɗen, ɗe balɗe ɗo ɗen kon fof ko télévision, Télé Sud, mi annda e RFI. Mi nanaali mo inna o hootata. Min ko yimɓe ɓen mi woni e nande no wowla. Wondema Cellou inni on hootata. Enen Cellou ko France faala laamaade, kaa ko Côte d'Ivoire walla ko Sénégal? Cellou ko Guinée faala laamaade. Ko honno o laamorta Guinée o hootaali? Awa haray jamaa on yo ittu ɗum e hakkille mum. Président Cellou Dalein Diallo ko journaliste on lanndii mo kon ko o inni haray no jooni ko honno geta. Kanko wo haray mo takko peuple on. E ko woni o innaali on ko ñalaande kaari o hootata, mais kono o inni on haray mo takko peuple on. Awa yo henan on nani. Cellou Dalein ko hootoowo. Kala waɗɗo ɗum ɗon e ɗiɗi o anndaa ko woni e wolde. O waawataa wonde ga, o wona to o laamoo Lagine. C'est pas possible. Mais min mi anndaa ɗum ɗo. Déjà hannde hinaa ɗum ɗon duwano wonde souci men on. Enen hannde, hay leader politique ɓe ɓen, hiɗen duwanooɓe waɗde à l'écart d'abord. Parce que déjà, hiɗen sutii ko woni e feƴƴude e leydi ndin kon. Voilà. Jooni awa hannde, si tawii hawri awa, ko fii affaire wi'ugol hiɗen daranii leydi men ndin. Hannde on yi'i, Aliou Ba himo ko leydi men ton ka. Na kanko tigi hay hanki, hay hecci hanki o hewtoyi ton. Mais attendez. Hannde hino, hannde, hey ko onon. Ko leader politique ɓe ɓen fop, hiɗen duwa ɓe waɗde à l'écart. Ko enen citoyen ɓe Gine ɓen duwa immaade daro. Ko Mamadi Doumbouya e clan mun on eɓɓi kon, innen ɓe ɗum marsataa ɗo. Ça ne marchera pas ici. Ko enen woni fii Lagine. Hinaa leader politique, hinaa armée on, ko enen jamaa Lagine on, ko enen woni fii Lagine. Sen i ñande wi'uɗen non, ko haa hannde, ko nden ñande haaɗata. Awa haray fewndo ɗo ɗen ni, intimidation, traumatisme ɓe faalaa waɗde e peuple on fii tun jooɗagol e hoore meɗen. On yi'ii, kamɓe hiɓe waɗde équipe, ɓe faamina kamɓe, hiɓe naɓidi, hiɓe gollude, kono hay fus ɓe alaa e gollude. Ɓe warii yimɓe ɓuri 300 et quelques personnes à Nzérékoré. Haa jooni ɓe ronku laɓɓinande ɗum jamaa on. Jooni hannde, hiɓe faalaa kadi fuɗɗitagol kadi campagne de Mamaya. Awa haray ko teddungal e meɗen en fow. Kala naatuɗo e o campagne de Mamaya, démagogie, annde o ninsiray ɗum wa mayɗo mo yaafaaka. Wa mayɗo mo yaafaaka. Parce que on anndi ko feƴƴi Nzérékoré ɗo, awa, so on tertaaki ƴettugol yimɓe mon ɓen, ɓiɓɓe mon ɓen, maa ɗum ɓe hoolorɗon ɓen, innon yo waɗa campagne, organise match de football ji, maa ɗum Mamaya fii Doumbouya. Wallahi on ninsay. Wallahi on ninsay. Mi haalanii on non ɗum. Si tawii hawri on tertaaki campagne de démagogie fii Mamadi Doumbouya, on ninsiray ɗum wa mayɗo mo yaafaaka. Awa haray, hinaa ɗon fewndiɗen. Hannde Lagine ko fewndii ɗon, ko fii en waawu wallindirgol no dégagiren ɓe. Ko départ Mamadi Doumbouya on. Ko désobéissance civile. Ko honɗum no woni désobéissance civile? Hannde kadi, ko hay si tawii hawri lanɗo on tigi wi'eteeɗo ko kanko laami on, hara o ƴettu convocation o naɓan ma, hannde kadi a yahataa, parce que ko désobéissance civile. Hara ko Doumbouya tigi windi lettre on, inni ma ya ar, leere kaali, ñalaande kaari, a yahataa hannde kadi. Fii honɗum? Parce que hannde kadi laamu makko ngun yari follere. Terminé. Wiimi, hay si tawii hawri ko honɗum de waɗuɗaa e nder leydi ndin, hannde kadi, hay si ko juge on windan ma, a yahataa hannde kadi. Désobéissance civile, c'est comme ça. C'est terminé. Ko ɗum waɗi si min inni on, ko en fop meɗen doit immaade, instaurer gouvernement civil men on rapidement, le plus vite que possible. Parce que sinaa ɗum leydi ndin jiiɓoto. Parce que ko il faut anndon wondema, hannde kadi respectugol gouvernement Mamadi Doumbouya on, ça va finir. Janvier on lanni, c'est terminé. Janvier ko hewtu ɗum. Awa haray ko ɗum woni désobéissance civile. Lanndagol départ on, en waawataa lanndaade départ on haa gasa, jooɗoɗen ɗo ɗen kadi e wi'ugol wondema ɓe convoquay en yehen. C'est terminé. Hannde kadi alaa convocation. Haray lanni. Mi yiltitoo ɗon. Bonjour mes chers compatriotes. Voilà, c'est Ilo et la diaspora africaine. Aujourd'hui, c'est le mercredi 11 décembre 2024. Voilà, je reviens juste, voilà, sur l'actualité guinéenne. Je vous salue tous. Je vous demande vraiment de m'excuser, voilà, à chaque fois je fais des vocaux. Bon, voilà, c'est les matins sur les plateformes en pulaar. Je m'excuse parce que vraiment, voilà, sur Facebook, je le fais en français et en pulaar. Bah, d'accord. Là, de temps en temps, je le fais en français. Donc, pour ceux qui ne m'entendent pas, pour ceux qui ne comprennent pas ce que je dis, je suis toujours sur la même dynamique, c'est-à-dire c'est pour le départ du CNRD. Donc, la mobilisation, la sensibilisation pour le départ de Mamadi Doumbouya et son clan. Donc, ça doit être quelque chose que tous les Guinéens doivent vraiment se mettre ensemble pour la désobéissance civile. Parce que quand on dit désobéissance civile, ça veut dire qu'à partir du moment que on n'obéit plus aux ordres du gouvernement, c'est-à-dire que même personne ne doit répondre à une convocation, personne ne doit répondre même à la justice, c'est terminé. Parce que on dit désobéissance civile. Donc, il reste que 2 semaines, parce que c'est le 31 décembre, le dernier jour. Pourquoi les leaders politiques ne sont pas encore rentrés ? Parce qu'on attend jusqu'au dernier jour. Maintenant, ceux qui pensent que à partir du 31 décembre, après, à partir du 1er janvier, il y aura encore, comment dirais-je, on va obéir aux ordres du CNRD, vous vous détrompez-vous. Partout, le CNRD ne représentera plus la Guinée. Que ce soit au niveau international, tous les ambassades, personne ne représentera la Guinée. Donc, dans notre pays, c'est fini, c'est la désobéissance civile. C'est terminé pour le CNRD. Parce qu'on a vu les actes posés jusqu'à présent, tout simplement, c'est pour instaurer une dictature, c'est pour maîtriser, c'est pour gérer le pouvoir. La refondation qu'ils sont en train de chanter, c'est pour tout simplement rester au pouvoir plus longtemps possible. Et ça, ça n'a pas été les engagements pris, ça n'a pas été ce qui a été pacté, ce qui a été signé, c'est-à-dire et validé au niveau national et international. Donc, Mamadi Doumbouya ne peut pas venir ici nous imposer cette dictature parce qu'il vient de nulle part et il n'a pas été voté. Il a pris des armes pour prendre le pouvoir, pour déposer un président contesté. Donc, il ne peut pas venir ici nous faire savoir que c'est lui le démocrate, c'est lui le refondateur. Non, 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 Mamadi Doumbouya. Les engagements que tu avais pris, c'est ce que nous, on a respecté, c'est ce que nous, on a soutenu. C'est pas toi en tant que personne. Sinon, tu es un va-nu-pieds, tu es un nul. Tu es zéro, Mamadi Doumbouya. Tu n'es qu'un simple légionnaire qui a été ici formé par Alpha Condé, c'est tout. Mais Mamadi Doumbouya, tu as quel diplôme pour gérer la Guinée ? Tu as quelle expérience pour gérer la Guinée ? Donc, c'est pas possible. C'est-à-dire, ceux qui te guident aujourd'hui, les ministres comme Ousmane Gawal, qui est en train de te dire qu'il va t'aider jusqu'à que tu vas imposer cette dictature en Guinée, mais Ousmane Gawal, il est foutu. Nous, on s'en fout d'Ousmane Gawal. Ousmane Gawal, on va lui mettre à sa place. Là où il doit être, on va lui mettre là-bas. Ça, c'est pas un problème. Donc, ceux qui t'ont mis sur cette dynamique-là, c'est des gens qui sont complètement, c'est-à-dire qui n'ont aucune crédibilité. C'est terminé pour eux. Aujourd'hui, tu vois, tout ce qui t'entoure, c'est des va-nu-pieds. C'est des gens qui ne peuvent rien apporter à la Guinée. Donc, on te prévient. À partir du 1er janvier, c'est fini, Mamadi Doumbouya. Avant le 1er janvier, nous, on attend ici maintenant que le gouvernement civil, c'est-à-dire le gouvernement que va proposer les forces vives, c'est ce que nous, on attend. Nous, on va plus répondre, comment dirais-je, au gouvernement du CNRD. Le gouvernement du CNRD, ça finit le 31 décembre. Donc, ce que je dis, à partir du, comment dirais-je, à partir de maintenant, ils ont fait sortir des formulaires d'état civil pour remplir, pour pouvoir dire que vous allez vous inscrire pour avoir des extraits de naissance biométriques, mais ce n'est plus la peine de vous inscrire. Ça fait 3 ans qu'ils sont au pouvoir, ils n'ont rien fait. C'est pas maintenant là, quand il va rester 2 semaines, que vous allez vous inscrire. Pourquoi ? Vous allez vous inscrire pourquoi ? Mamadi Doumbouya, il ne peut pas organiser des élections. On ne peut pas accepter ça. Donc, voilà, ceux qui disent aussi que Cellou ne va pas rentrer au pays, moi je vous dis, c'est archi faux. Cellou, vous n'avez rien contre Cellou qui peut l'interdire de rentrer au pays. Cellou, il était en exil, il était en train de faire son travail. Il a fait son travail. Il va rentrer tranquillement parce qu'il ne voulait pas rentrer, vous gêner la transition, dire que c'est Cellou qui est venu, il a commencé les manifestations, c'est pour cela que la transition n'a pas abouti. Vous ne pouvez pas dire ça parce que Cellou va rentrer après le 31 décembre. Donc, ça veut dire que vous n'avez plus rien à lui reprocher. Donc, mes chers compatriotes, sachez que la transition, il reste que 2 semaines. C'est fini. C'est fini. Donc, ils n'ont plus rien à vous dire. Je dis, que ce soit les préfets, les sous-préfets, les délégations spéciales, les districts, les chefs de quartier, les nouveaux qu'ils ont installés, celui qui vous invite là-bas, celui qui vous appelle pour vous dire que c'est quoi, n'importe quelle organisation du CNRD, ne répondez plus. Défendez-vous avec de la farine et des œufs. Vous allez les jeter des œufs et vous allez les mettre de la farine. Un point barre, c'est terminé. Vous ne respectez, c'est la désobéissance civile. Maintenant, c'est les forces vives qui demandent le départ du Mamadi Doumbouya. Les forces vives, c'est le peuple conscient, les patriotes, les gens qui vont aller aux élections pour élire leur président. Pas pour suivre un dictateur, pas pour suivre un sanguinaire, pas pour suivre un criminel, quelqu'un qui a pris des armes, qui a assassiné plus de 150 personnes pour prendre le pouvoir. On ne peut pas vous suivre. Si vous aviez respecté les engagements, là, on peut dire qu'on est derrière vous. Mais ça fait 3 ans que vous n'avez pas appliqué les engagements que vous avez prêté serment. Mamadi Doumbouya, trop c'est trop, on en a marre, on ne veut plus rien comprendre, on ne veut plus rien savoir de vous et votre clan. Donc, excusez-nous, mes chers compatriotes, le message est clair, nous n'allons plus obéir. Nous allons tout simplement demander le départ. Donc, et pour ça, vous n'avez pas d'armement qui peut vraiment nous effrayer. Actuellement, vous avez commencé votre intimidation. C'est-à-dire, toute votre force aujourd'hui, c'est d'utiliser les armes pour terroriser et intimider le peuple. C'est pour vous dire que vous n'avez plus de force. Parce que le peuple de Guinée est plus fort que tous les armes. Même si vous étiez armé plus que la Russie, le peuple est plus armé que vous. Parce que le peuple n'a pas besoin d'attendre qu'on le paye. Le peuple n'a pas besoin d'attendre comme un contrat pour se lever et demander votre départ. Ça se fera en un seul jour et c'est rapide. Mes chers compatriotes, le message est clair. La fin du CNRD est arrivée. À bon entendeur, salut. Voilà, haray, musidɓe an, toujours ko min Ilo e la diaspora africaine. Hannde ko mercredi 11 décembre 2024. Haray non, ko yo on anndu wondema on désobéissance civile ɗon, on ɗon en appliqué mo à tous les niveaux. International kan ambassade hay gooto, c'est terminé. Haray ɗum ɗo fof c'est fini. Gooto représentata Guinée hannde kadi. O waɗi si mi inni on, mi nani woɓɓe no waɗi audio ji no wowla fii inscription ji, wo sa inscrit ke a heɓay ɗon ɗen extrait de naissance biométrique. Koni terte ɗum. Min mi anndaa ko honɗum. Onon inno, on yi'i onon tigi force vive on landike départ du CNRD. Hannde kadi si CNRD yaltini ɗon ɗen fii inscription ji, fii ya heɓu bulletin, ɗuma, extrait de naissance biométrique, ko honɗum naatanton e ɗum? C'est terminé. Si innaama lanni, lanni, hannde kadi gooto habbaaki. Kala ko waɗoytee Lagine kon, ko gouvernement civil aroyoowo on waɗata ɗum ɗon. Kamɓe on hannde kadi ɓe gayni golle. Lanni, onon kala ko ɓe yehi, mi yeetike on. Woni ko représentant CNRD on, ɗon anndi ko homɓe, mi haalana on ɗo so on annda. Préfet on ko wonɗon ɗon, préfet on. Sous-préfet on. Délégation spéciale on. Chef district ɓe joƴƴini ɗe balɗe ɗo. Ɓee ɗo on fof kala nelanɗo on fii wiigol wondema ko laamu ngun nodditi fii ɗum ɗo, naɓoree boofo e farin. Sarkon ɓe. Boofo e farin naɓorton. Waɗon e maɓɓe haa yona. On nani, hannde kadi c'est terminé, ko désobéissance civile. Si préfet on noddi on, waɗee mo boofo haa yona. Waɗon mo farin haa yona. Kanko e ɓe o ardi ɓen fow. Sous-préfet, la même chose. Délégation spéciale, la même chose. Chef district on, la même chose. Chef de quartier ɓen, la même chose. Kala e maɓɓe gilande ma ɗo installaaɓe kesum ɓen fow. Kala noddituɗo on fii CNRD, naɓoree boofo e farin. Waɗon ɓe haa yona. Voilà, c'est comme ça. C'est terminé. Ko désobéissance civile. Ko départ Mamadi Doumbouya on. Na Mamadi Doumbouya ɓe jooɗi ɓe représenté, ɓe représenta la Guinée. Parce que hay gooto votanaa ɓe. Hay gooto e meɗen yahaali votani ɓe. Bandiyaagal maɓɓe ngal ɗum ɗon ɗen, ça ne marchera pas. Men yeetike ɓe ɗum, men yeetitike ɓe. Awa haray non, ko ɓe anndu ils ont affaire. Parce que mo inni wondema ko Cellou Dalein wonata monnaie mum. Mo inni wondema ko Cellou Dalein woni e ngandande fii wata Cellou Dalein Diallo hootay. Parce que déjà, hay fuu yo waɗa Lagine, ko tawata ni haɗay mo hootugol. Cellou Dalein Diallo, dossier ji ɗi ɓe immaninoo mo ɗi fof fii Air Guinée, ɗum fof ko vide, y a rien dedans. Suudu makko ndu wino ɗon himo ɗumanni ɗon. On jattino ndu e hoore na e hoore sharia, on fusino ndu. On anndi alaa fus ko jokkiron mo? Rien, absolument. Awa haray, Cellou Dalein no hewtude ko kanko non woni le futur président de la République de Guinée. Si tawi hawri non hiɗon feeti, e ngal laaɓa e pos. Awa haray ko mi innata e jamaa on. Onon ɗo on fof, hara ko Cellou wiino on hootata. Hay gooto e meɗen duwanooka ma hay sabotude fii honɗun, ko duwanɗen ko encouragugol mo no hootira. Ko duwaɗen ko motivugol mo no hootira. Anndinen mo nous sommes prêts. Yo ar ko kanko faalaɗen yo ar ɗo leydi ndin. En heɓata sifa makko, jooɗoɗen e wiigol wondema en miijoto fii ƴettugol leydi ndin halfina bandi. Criminel. Onon miijiiɓe halfinangol men leydi ndin Lagine Mamadi Doumbouya. Yo Allah jonnito on hoore mon. Si tawi Allah jonnitata on hoore mon, yo Allah yaltin on e leydi ndin, parce que on kelɗa. Onon jooɗiiɓe non, yehi jooɗii e juulirdaaji, janngani Mamadi Doumbouya fii yo laamo. Wallahi, yo Allah bonnu pehe mon. Wata Allah waɗu barke e mooɗon. Parce que on wonaa yimɓe faalanaaɓe Lagine, on wonaa yimɓe yiɗanɓe a ɓiɓɓe mon. Ko yimɓe yiɗanɓe hoore mum. Wata Allah waɗu barke e ko jogiɗon kon. Parce que c'est pas normal. C'est pas normal yo on jooɗo miijoɗon, yo sifa o criminel jo ɗo ɗen laamo Lagine, menen men du'anoo, men du'antaako on. Wata Allah waɗu barke e ko jogiɗon kon. Parce que pehe mon ɗen ko pehe ɗe alaa barki. Ko pehe kuddi jogiɗon. Kala ƴettuɗo kaamilu ngon fewtini Joomiraaɗo on, fii yo Joomiraaɗo on joƴƴinan men Mamadi Doumbouya e hoore leydi Lagine ndin, on o alaa du'a e barke. On wata Allah waɗu barke e makko, wata Allah waɗu du'a e barke ko o jogii kon. Parce que pehe makko ɗen fof ko pehe kuddi. Men sali ɗum ɗon, men waɗataa ɗum ɗon. Leydi Lagine ndin maa ndi hettoo. Si ndi hettoto non ko maa ɓe waɗaaɓe du'a e waɗaaɓe kuddi ɓen fof ko maa ɓe martine. Parce que c'est pas normal yo yimɓe ɓen jooɗo inna ƴetta e sifa o huɗaaɗo Allah ɗo ɗen inna waɗay mo e hoore jam leydi ndin. C'est pas sérieux. C'est pas sérieux. Ɗum ɗon moƴƴa. Ɗum ɗon waɗataake. Ndaaree yimɓe ko herƴaa ɗo ɗen, Nzerekore ɗo ɗen, no saatii kadi herƴeede kadi e nder leydi Lagine. Woɓɓe no jooɗii no fonta deftere no inna wonde makko o wono e hoore yimɓe ɓen. Fii honɗum? Hanaa yimɓe ɓen kañum alaa miijitagol. Awa haray musiɓɓe an, saa'i on hewtii non, ko tawata ni, mi yeetike on hanki. Kala naatuɗo e plateforme e defandugol CNRD, e wi'ugol wondema no ko critiquegol force vive ma ɗuma, yaltinee mo e plateforme ji ɗin. Min on mi alaa e débattude e gooto. Hanki mi fuɗɗino jaabondirde e goɗɗo, kono mi jaabitotaako e gooto. Ko mi yehi mi plateforme kala ko mi tawi wondema responsable ɓe ɓen, ɓe assumata responsabilité maɓɓe on. Min on personnellement, min on gooto soodanaa lan téléphone an on, ko min jeyani hoore an. Kala plateforme ko mi tawi vraiment respecta fewndo ɗo ɗen ni ko woni ko fewndi kon, wonugol uni et solidaire, min mi retiray numéro an on. Parce que haray mi andi ko esprit CNRD. Min no min mi tawaaka e ɗin esprit ji diabolique, ɗin esprit ji satanique, ɗin esprit criminel, mi tawaaka e mum. Min wonanɗo CNRD, wonɗo e soutenude CNRD, on o wolanta lan fii démocratie. Voilà, ƴettuɗo pinka ari itti lanɗo contesté. Alpha Condé e Mamadi Doumbouya eɓɓindirtaake. Alpha Condé hay so wujji élection, awa o yaw élection o wujji. O ɗo ɗen ko pinkaari ƴetti ari faala waɗde ɗo hay ko Alpha Condé waɗaali. Ko mbo eɓɓindirta ɗum? Awa si tawi hawri ko non, no woodi piiji ɗi eɓɓindirtaake. Ko men inni, ko kala wiiɗo Cellou Dalein Diallo artata Lagine, kala wiiɗo wondema Cellou Dalein Diallo laamotaako Lagine, on o heɓi problème. Parce que men hollay mo ko o sikkaano. Ɗum ko teddungal e mooɗon. Haray, musiɓɓe an, message ɗin juuti. Mais kono haray, mi arta ɗo juste un message en français et puis je m'arrête là aujourd'hui. Haray yo jama wakkilo, nani? Yo jam e kise wone meɗen. Inchallahu Rabbi, en foolay. Donc, je vous le dis. Je vous le dis sur mon honneur, en foolay. Victoire on non weloyta. Merci beaucoup.